Bangladesh te political crisis jai thake toh aro ja kali deepen hoise, ketia Bangladesh laga Prime Minister Sheikh Hasina resign kuri kena Bangladesh pra olai jaise aro army pra country ke take over kuri loise. Bangladesh te ja moina pra student groups khan freedom fighters khan ke government jobs te controversial quota dia scrap kuribo nimite protest jai thakishe aro desh te jamela hoi thakishe. Kuntu ekta campaign te escalate kurishe aro manu khan Bangladesh laga PM Sheikh Hasina ke PM laga post pra olai jabole mangi thakishe. Etu protest te manu 250 jon laga jan jaishe. এখন এই যে গণভবনের ভিতরে ঢুকে গেছি, ঠিক আছে, সব কিছু ভাইঙ্গা চুরা, এই যে সব মানুষ ঢুকে গেছে, ঠিক আছে ভাই, দোয়া করবেন সবাই, ঠিক আছে, আমরা যেন সব কিছু সুন্দরভাবে শেষ করতে পারি ইনশাআল্লাহ। দেখেন সব মানুষ এখন আর্মিরা সব কিছু দাঁড়ায় আছে, ঠিক আছে? তো সবাই দোয়া করবেন ভাই, আল্লাহ হাফেজ, ভালো থাকবেন, আসসালামু আলাইকুম। 76-year-old Sheikh Hasina 15 years karne power te thakishe aro tai laga fourth term etu sal January te hi shuru hua laga thakishe. Ja kali Sheikh Hasina as the Prime Minister of Bangladesh resign kuri kena Bangladesh pra polai ja piche te General Waqar-uz-Zaman, Chief of Army Staff pra tai interim government form kuribole ase koi kena janai dishe. Dunia pura laga camera tai ke face kuria homoi tai podium te uthi kena tai desh laga full responsibility lobole ase koi kena janai dishe. বাহিনী শান্তি শৃঙ্খলা বজায় রাখার কাজ চালিয়ে যাবে এবং আপনাদের সবার দায়িত্ব, ছাত্রদের দায়িত্ব, রাজনৈতিক নেতৃবৃন্দ এবং রাজনৈতিক কর্মীদের দায়িত্ব হচ্ছে সেনাবাহিনীকে সাহায্য করা। এবং আপনারা মিডিয়ার মাধ্যমে আমাদেরকে এই যে একটু আমাদের সাহায্য করেন, সুতরাং আমরা তাহলে এই পরিস্থিতি নিয়ন্ত্রণ সহজেই নিয়ে আসতে পারব। না, যদি জিনিসটা শান্ত হয়ে যায় তাহলে আর কারফিউর কোনো প্রয়োজন নাই, কোনো জরুরি অবস্থার প্রয়োজন নাই, কোনো কারফিউর প্রয়োজন নাই, কোনো গোলাগুলির প্রয়োজন নাই। আমি আদেশ দিয়ে দিয়েছি, সেনাবাহিনী কোনো গোলাগুলি করবে না, পুলিশ কোনো গোলাগুলি করবে না। আমি আশা করছি যে আমার এই বক্তব্যের পরে পরিস্থিতি উন্নতি হবে, আমরা একটা সুন্দর পরিবেশের দিকে যাচ্ছি। আমরা এটা না, আমি আজকে রাতের মধ্যে একটা আমরা সলিউশনে যাওয়ার চেষ্টা করব, বাট আমাদের হয়তো দু একদিন সময় দিতে হবে। এটা আমরা এখনো এটা টু আর্লি। আমরা যাচ্ছি যে আমরা কথা বলবো মহামান্য রাষ্ট্রপতির সাথে, আমরা একটা সুন্দর সলিউশনে আমরা পৌঁছাবো। পরিস্থিতি ছিল খুব কম, সময় খুব কম ছিল। আমি যাদের General Waqar-uz-Zaman pra Bangladesh te situation to control te anibole janaishe aro army pra protesters khan laga demands sob sai dibo koi kena assure kurishe. Zaman pra army khan interim government form kuribole bi joldi decide kuribole koishe aro tai BNP, Jatiya Party aro Jamaat-e-Islami khan laga representatives khan logote bi meeting loa janaishe. Teachers Hafiz Nazrul aro Junaid Saki bi meeting te shamil thakia janai dishe. Itya Waqar-uz-Zaman to kun ase, olop detail pra janai dibo. Zaman to Dhaka te 1966 te jonom hoishe. Aro tai laga life te distinguished military career ase aro Bangladeshi Armed Force laga majote family legacy continue kuri ase. Tai Saranas Kamalika Zaman ke shadi kurishe, kun General Muhammad Mustafizur Rahman laga bacha ase. Mustafizur to 1997 to 2000 as an army chief serve kurishe, Hasina laga as a prime minister first term te. Bangladesh Army Chief Waqar-uz-Zaman to four star general ase, kun country laga defense force laga leader nimite ja moina June pra charge luishe. Interestingly, Wakir-uz-Zaman laga father-in-law General Mustafizur Rahman bi Bangladesh Army te as the Chief of Army Staff December 24, 1997 pra lui kena December 23, 2000 tak serve kurishe aro Rahman toh Sheikh Hasina laga uncle thakishe aro Wakir-uz-Zaman laga wife toh Hasina laga cousin ase. 58-year-old Zaman 1985 te army join kurishe. Tai Bangladesh Military Academy laga alumnus ase aro tai ke Corps of Infantry te December 20, 1985 te commission kurishe. Army website laga hisab te General Wakir-uz-Zaman pra infantry battalion ekta command kurishe. Kuntu BD Army aro Infantry Division laga only independent infantry brigade ase. Tai laga three and a half decades laga career te tai Prime Minister Office laga bitor te Armed Forces Division te as the Principal Staff Officer Sheikh Hasina logote closely kam kuri kena aishe. Zaman toh modernization of army nimite bi kam kuri kena aishe, koi kena army laga website te junaishe. Wakir-uz-Zaman toh Defence Services Command and Staff College, Mirpur, aro Joint Services Command and Staff College, UK te puria laga ase. Tai National University of Bangladesh pra Defence Studies te Masters degree ase, aro University of King's College, University of London pra Masters of Arts in Defence Studies bi ase. Tai UN Peacekeeping Affairs of Bangladesh Armed Forces te directly involved thakishe. Zaman ke tai modernization of army karne bhal kam kuria nimite coveted Extraordinary Service Medal, OSP, aro Army Medal of Glory, SGP, award kurishe. Jai thakia protest te respond kuri kena Zaman pra army personnel khan ke citizens property aro key state installations ke protect kuribole junai kena ase.